To aji la topic bishi interesting thakibo. Facebook pra invite hoina ase na, Facebook la music license di kena ase na, bishi khushi ase na, content monetization tate music chulabole na license di kena ase, bishi bhal ase. Moi live video edit kurina dikhabo, reels bi upload kurina, music bi chulai na dikhabo de, bishi bhal thakibo. Video tu end tak sabi de. Facebook profile nohoile page te kam kuri thakishe hoile wait kuribi na, Facebook pra invite kuribo na, license la, music la invite kuribo, license invite hoishe hoile ena time te hi chulabi de, manu la third party gana khan nathalibi. Iman hard working kurina monetize hua nai koile loss ase, ena time bi waste kuri thakibo na, etu karne wait kuribi, invitation la experience share kuri ase. To starting te tu bishi na manu la etu gana uthai uthai third party pra uthai uthai na thali thake de community guideline na. To copyright bi bishi aina thakishe de moi la na. To moi sob hataishe, 200, 300 video tu moi delete hoishe, ena hoishe, moi kam kuri thakishe, ena hoina Facebook invite hoishe de. Bishi sal howa piche de moi ke etia license di kena ase de, invite kuri na na. Video tu start kuribo, chalo. Mobile screen te jabo. Facebook open kuri lobi na. Ena hoina profile te click kuribi. Ena hoina niche ahibi. Professional dashboard tate click kuribi. Ena hoina niche ahibi, niche ahibi. Ena hoina sabi content monetization tate click kuribi de. Tate click kuribi. Yate sabi. Yate sabi na. Invite kurina. Kuntu kuntu eligible ase na. Etu yate sab monetize hoi jabo na. Yate na. Reels na. Etu Facebook la music library ase de. Etu invite kurina ase. To tate click kuri dibi na, try kuri dibi. Kuri na. Aro sabi, moi reels shoot kuri lobo. Ena hoina shoot kuri lobi. Aro filter na, filter bi bishi ase. To filter bi choose kuri lobi na. Ena sabi, moi etu choose kuri lobi de. Bhal ase na, sabi. To ena choose kuri lobi. Sabi. Filter tu bishi ase na. Ena choose kuri lobi de, kuntu bhal ase na. Aro ena hoina next kuri lobi de. Hoise, filter hoise na. Shoot kuri lobi. Ena shoot kuri lobi na. Bhal ase na. Sabi. Next kuri lobi. Auto tate click kuri lobi de. Ena. Volume olop kam kuri lobi. Volume kam kuri lobi. Niche bi sabi. Add music, voice over na. Music tate click kuri de. Ena hoina sabi. Sob yate ase de. Music la na. Etu ase de. Sob license pai na ase de. Sob yate license pai na ase. To yate tui kuntu bhal lage na, etu choose kuri lobi de gana na. Sabi. Moi volume to off kurina ase na. Kile mane copyright bi ahi thake na. Etu karne moi off kurina ase. To yate choose kuri lobi, sob ase. Search bi kuri lobi na, kuntu judi pa nai koile yate na. Ena hoina niche ahibi. Bishi di kena ase de. License di kena ase de, etu na. Niche ahibi. Moi search kuribo. Ekta moi select kuribo na. Ena select kuribo. To moi etu select kuribo de. A Thankful Heart na. Bhal ase gana tu. Moi volume tu kam kuri loise na. Volume tu mute te ase de. Moi etu select kurise. Ena hoina next kuribi, caption likhi lobi na. Ena caption likhi lobi. Morning view likhibo. Caption likhi lobi. Aro hashtag character thali lobi na, character thali lobi. Ena hoina hashtag bi thali lobi de. Hashtag tu bhal ase na. Reel post kuri lobi na. Bhal ase, trending hashtag thali lobi. Morning la hashtag dhali lobi. Hashtag dhali lobi. So, dhala piche te ena hoina niche ahibi, niche ahibi, see more tate click kuribi de. Niche ahibi. Ena hoina share kuri dibi de. Ena hoina sob hoise, sob ready hoise, caption, hashtag na, ena hoina share kuri dibi de. Sabi share hoise na, share hoise. Ena hoina back kurina jabi de. Upload hoi ase na etia na. Ena hoina back kurina jabi. Refresh kuri lobi na profile toh. Upload hoise hoile na, tate eni pop up ahibo de screen te, sabi hoise na. Upload hoise, tate click kuribi, view tate click kuribi. Ena hoina sabi upload hoise na. Ekdam bhal para ahise, gana bi ahi ase na. To ena use kuribi de, license la music na, bishi bhal ase. Jodi pa nai koile wait kuri thakibi de, Facebook te ke bi invite kuribo na, selected manu ke invite kuri ase. Etu para mon di kena kam kuri thakibi. To aji la video tu imani thakibo. Video tu bhal lagise hoile subscribe kuri dibi. Chalo, next video te pabo. Thanks for watching me.